Ya, halo. Ini lagi di jalan. Menuju pulang. Sebentar lagi, paling juga 3 menit lagi nyampe rumah. Sabar aja, ya, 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 ya. Udah, tunggu aja dulu di rumah. Ya. Tunggu aja dulu. Ya, ya. Ah, tu nyo Samsir ah. Sir! Manga tu? Ah, jadi. Nampak den empat-empat tu hari tu. Ndak buliah deh tu doh. Den dompet ilang galak-galak yo. Den ka mambali kue yo.